J'aime. Première personne du singulier et pourtant tellement pluriel. Je est pluriel parce que je suis multiple. Mon corps est rempli de je variés. Lorsque j'aime, c'est une multitude de moi qui aime. Lorsque j'aime, mon je s'oublie. Rimbaud me susurre à l'oreille « je est un autre ». Comme il assiste à l'éclosion de ses pensées, j'assiste à l'éclosion de mes amours. Je les regarde, je les découvre, je les écoute. Le je compose avec des autres et nous devenons pluriels, 3 entités minimum, je exponentiel, nos ensembles multiples et l'autre innombrable. L'amour n'accepte plus le je. C'est un tout, c'est un ensemble, c'est un produit, c'est le résultat d'une multiplication acceptant le pluriel. Tous ces amours pluriels en moi se conjuguent, s'allient, se combinent, se fusionnent, s'harmonisent. Ces amours-là se réunissent pour produire un effet. Cet effet, les relations diverses et variées, me traversent ma vie, comme si celle-ci était une multitude de chemins, des chemins sur lesquels parfois il pleut, il neige, il vente, il tonne, il fait soleil, mes amours météorologiques, mes amours emportés par ces verbes défectifs, et pourtant si opposés, si différents, tous ces verbes pleuvoir, tonner, vanter, qui ne se conjuguent qu'au singulier, qui sont impersonnels. L'amour est tout le contraire. L'amour est personnel. L'amour se conjugue au pluriel. Et si l'amour ne se conjuguait pas, il se disperserait, il s'éparpillerait, il s'isolerait, il se désunirait, il se séparerait. L'amour au pluriel se genre autant il que elle. Cessons donc ce masculin singulier qui règne depuis trop longtemps. Osons ce pluriel qui nous autorise d'inclure le féminin. La grammaire nous offre l'accès à la féminité. Il serait triste de passer à côté. Il est donc nécessaire de le conjuguer au pluriel. N'arrêtons pas maintenant. Continuons de nous lutter, continuons de réclamer, continuons de nous battre pour passer du il au elle, pour passer au yel. Yel sont amour au pluriel. Clamons-le haut, fort et sur tous les toits. Nos amours ne sont plus imaginaires. Elles ne seront plus chimères. Mon polyamour existe. Mes chemins sont nombreux et chacun d'entre eux me laisse surprendre par celui ou celle que je rencontrerai. Un amour éphémère pour une nuit, pour un drap, pour une minute, le temps d'un baiser, d'une caresse, d'un coup d'œil. Un amour intellectuel pour un vers, pour un livre, pour une rime. Un amour bienveillant, le temps d'une souffrance, d'un pleur, d'une écoute. Mon cœur est si vaste, mes paroles si nombreuses, mes caresses si ardentes, mes baisers si avides. Je refuse de donner mes amours qu'à une seule personne, ne les partager qu'à un seul cœur. Je veux donner, je veux accueillir, je veux partager, à en avoir le souffle coupé. N'ayez crainte que tous ces amours se diluent. Bien au contraire, toutes sont extraordinaires, tout se multiplie. Oseriez-vous demander à une mère si l'amour qu'elle porte à ses enfants se dilue? Et n'avez-vous de l'amour que pour un seul de vos amis? Les amours qu'on éprouve pour tous ne font que s'intensifier. Seul le temps les atténue, mais aimer plus, aimer d'autres, aimer plusieurs ne diluera rien. C'est l'exclusivité qui étouffe mon cœur. Comment faire pour choisir qu'une seule personne quand on a tant à partager? Comment prendre la décision de n'aimer qu'une seule personne quand tant d'autres gens sont seuls? Est-il vraiment raisonnable d'attendre la seule et l'unique?
Existe-t-il réellement cette moitié qui me comblera? Juste là devant vous, je suis incapable de le concevoir. Je ne me sens pas coupée en deux. Je suis pleine, je suis complète, je suis accomplie. Et pourtant, tout autour de moi, la culture diffusée sur les écrans, écrite dans les livres, criée à la radio, me fait croire que ce que je désire n'est pas bien, est hors norme. Tout pour faire de l'amour quelque chose de réduit à un tri, à une sélection, à un écrémage, une combinaison binaire. Alors que moi, j'entends cette chanson de Maria Callas qui s'agite en moi. L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser, à un enfant de bohème qui n'a jamais connu de loi. Impossible de choisir. L'amour est libre, imprévisible, inapprivoisable. N'enfermons pas l'amour. Éclatons les normes qui l'entravent. Arrêtons de l'esseler. C'est cette infinité de multiplicité, ce vertige, ce lâcher-prise qui rend ces amours si délicieuses. Soyons les gardiens de l'impalpabilité. Veillons à ce qu'il se conjugue au pluriel.